C'è l'acqua? Empanò nel canto metà amico e lo soffrono. Ci sono un po' che è usato per me. E' un po' che il ce l'e'e'e'e it... E' un po' che il caccio... C'è un po' che il pietro... E' un po' che caccio e un po' che... Specia la caccio... Come hanno chaccio... No, no. Grazie a tutti.